Inn nasep khempeuh pen numeite i sep ding kisa mawk in ah, pasalte in sep sawm kikeuh lo mawk hi tak cianga tua pen val leuleu hi. Na huh theih ding a om nak leh huh in. I zite khawng a thau tak ciang pawlkhatte in ah, thau lua cei ci in ah, a model form nungakte khawng va lunglut dihdih lai zang in ah, ta khawng nih le thum nei khin ta in, a naseppih numei khat peuh tawh kisenpi a zi a ta khawng nusia khawng om thei mawk hi. A taktak in ah i zite i form hoih ding, mam zilzial ding i deih leh huh ding hi mawk ahi ve. Khatvei lai-ah ka tangthu sim khat, ka thangah mahmah khat om in ah, John a kici khat le Jenny a kici khat nungak tangval kiteng uh hi ci. A kiten zawh uh kum 5 khit tak ciang amau zong ta nih nei ta. A pasal pen a nasep tawh buai in ah, a pasal pen kipuah uk na maih tak cianga, nasep a man tak ciang amah pen exercise khawng la in gym khawng pai in ah mam zilzial ahi ve. A nasep sungah a lawmnu in ah bang mahmah sem man lo in ah, a nuatna tawh, inn nasep a sepna teng tawh, a tate na piakna tawh, a puansawpna teng tawh, bang mahmah sem man lo in, kum 5 hong kiteng khit uh takteh a lawmpa pen thahoih hiauhuau in ah nungakte bangin tangval sa hi ci. A lawmnu leuleu tak cianga kum 5 bang kikhai uh napi in, inn nasepna buai lo mahmah ahih tak cianga, exercise la bawl man lo, la kizem man, kipuah man ngei lo ahih tak cianga, thau gawp in ah a lawt thei teng lawt ahih tak cianga, amah sang a uzaw ding tawh kibangin a lawmpa lungkia ngeungau hi ci. Ni khat ni tak cianga ka lawmnu pen ka khen kul ding hi. Kei sang kum 5 bang nau zaw in kei sang hamsuah zaw. Kei tun hoih hilhial, mam zilzial. Hong ngai ding nungak hoih tampi tak om. Tua dei khat tenpih nuam ka hih manin ah ka zi ka khen kul ding hi ci-in ah a zi khatvei hong sam. A zi kiangah, ka zi aw, hong khen ding hing. Na kizawh le na kizawh loh pen kisai lo, hong khen ding hing. Tuni a kipan ah kikhen ding hi hang ci-in ah a lawmpa John in ah a lawmnu kiangah gen takteh, a lawmnu in ah, kikhen kei ni ei, na ci pah lo in ah bang kam tawh dawng hiam cih leh, U John, kikhen ding na cih pen kizo ing. Ahi zongin ah chance khat hong ngen nuam ing, nong mang zo ding hiam a cih leh, tua pa in zong hong mang zo mah ning ei ci. Tua ahih leh kha khat sung ka nute kiangah ka va ciah ding a, kha khat sung nang i tate tawh hih tengah inn ah na omkhawm unla, na nungta unla, kha khat i kimuh kik tak ciangin ah kitenna i lai khempeuh balkek in ah kikhenna lai bawl ding hi hang ci-in ah kamciam kong pia in ah, a pasal pa in zong a zi khen nuam mahmah ahih tak ciang kha khat lawmlawm thuak lam ken cei ci-in ah, okay ci-a kithumil lian uh. A lawmnu zong a nute kiang ciah lian. A pasal zong a tate gel tawh inn ah om lian. A om a leh zingsang an huan kul, thawh kul, meh bawl kul, a tate an piak kul, a tate lah zawngno a bang kiphe ziahziah, a kitok ziahziah uh ahih tak cianga, inn sungah van koih teng, laibu teng, puan teng kaikhia, tua teng cian kik kul, khih kul cianga, tua ni-a kipan a tua pa gym pai man nawn lo, kimawl man nawn lo, exercise bawl man nawn lo tak cianga, amah zong ni khan kei, a gil lamah khang. A gil lamah khang in ah, kha khat hong cin takteh a kikhen ding a, a lawmnu a nute kiang pana a pasal kiangah hong zuan ta. A kimuh takteh a lawmpa in a lawmnu haih ci ahi ve. A lawmnu pen kha khat sung na kipuah, exercise na bawl, na model form kei hi ci. Na model form kei ciang man zong a zia lam thei lo. Nang kua na hia cih leh, na lawmnu Jenny hi ngei a cih leh, oi, na hoih tak ci ei ci. Ci-in a hoihsa lo haih kei. Tua leh i kiciamna mah bangin ah kikhenna lai i bawl kul ding hi a cih leh a lawmpa in, ka lai, Jenny aw, hong maisak in. Keima khelhna hi, kikhen lo ding hi hang. Nidang a kei nasep hong huh ngei lo, hong theihpih ngei lo in ah kei kimawlmawl in ah, nang in ah tate tawh inn nasep tawh buai lo na tak cianga na thau ding mah hi maw kei ci-in ah kigawm kik in ah a lawmpa in ah bang ngaihsun hiam cih leh, ka lawmnu pen ka khen ding hi lo zaw in ah ka ngaihsutna ka laih ding hi a, a nasep huh in ah seppih bawlpih leng ka nih vua ka thau zong thau khawm ding, ka gawng zong gawng khawm ding hi mawk tak ciangin ah ka ngaihsutna lai in ah tuni a kipan in ah ka lawmnu ka zi a na si phuh ta ning ei ci-in ah a kikhen ding kim lai pen hong kiteng kik uh hi ci. Tua ahih ciangin pasal pawlkhatte in ngaihsut dingah i zite khawng a gil khawng tui hong thau pian vua leh a kawng gek gihgeh numeite mu a lawp pah ding hi lo hi. Bang hang hiam cih leh i zite in ah inn nasep tawh, naupai tawh, nausuah tawh tampi tak thuak uh tak ciangin amau gil khawng hong tui, a kawng khawng hong gol ahi ding mah hi. Ahi zongin ah a model form nei kik a, a etlawm mahmah na deih leh a nasep huh inla, seppih bawlpih inla, exercise khawng bawlpih lecin na nih vuah etlawm tuak hialhial ding. Mite in ah nupa etlawm teng ci ding, etlawm hong sa ding, hoih hong sa ding, hong ketteh ding hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin i zite ahi zongin ah, i pasalte ahi zongin ah mawk nusiat lo in ah seppih bawlpih thei ding Topa'n thupha hong pia kimciat ngiat ta hen.